Amen. Ngicela ukumema baba. Ngibendela kwincwadi kaMathewu. Isahluko sokuqala. Ivesi 18, chapter 1 verse 18. Now the birth of Jesus Christ was as follows. After his mother Mary was betrothed to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Spirit. Then Joseph, her husband, being a just man and not wanting to make her a public example, was minded to put her away secretly. But while he thought about these things, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to take to you Mary, your wife, for that which is conceived in her is of the Holy Spirit. And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. So all this was done that it might be fulfilled, which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Behold, the virgin shall be with child and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. Yanga inkosi ngakusikelela ukufundwa kwelizwi layo ukude kuse emaphakathini. Amen. Amen. Ngicela sicimele phambi kwasiqale lenkonzo bawethu semasukwini into zonke awulo mzuzu Nkosi ndinga ungandisitha kuso Nkosi isithunzi somnqamlezo wakho ndinga Nkosi kuyo yonke into ezakwenzeka ngalomzuzu ungagqama wena uvakale wena ndisithele mina lo ngumthandazo wami uYesu Kristu inkosi yethu ebuyayo. Amen. Amen. Izulu ke lindihlebele into kuba ndisebenzise kwa the same verse as the topic or the theme of the day. Amen. God with us. Itsho iBhayibhile. Kodwa ke ndicela ivume kuni ndifakelele igama libe linye, which is the verb of being, who is. Sichinje from God with us, siye ku God is with us. Zimbini ke incwadi ezikhangeleka zinomdla in the infancy of Jesus. Kwincwadi zegospel zone zimbini kuphela ezithethayo ngokuzalwa kunye nobuntwana bukaYesu. Incwadi kaLuka kunye nencwadi kaMathewu. uLuka ulibhala elibali from using the perspective okanye through the eyes of Mary, the mother of Jesus. Lo gama yena uMathewu elibhala through Joseph's point of view. Ngelixesha uYosefu sifikelela kuye ephethe usiba okanye ipen kunye namaphepha edivorce. Ushota asayine agqiba athumele kuMaria because he believed that Mary had been unfaithful to
him. Utheke esephakathi kwamathafa entandabuzo enjalo esacinga ngalento afuna ukuyenza, kwafika ingelosi yezulu kuye, which is Gabriel. Wafika wa-explaina yonke into kuye uYosefu. uYosefu ebuvukeni kwakhe ithi iBhayibhile, he took Mary to himself as his wife. In fact, uMaria sele ebhala ingoma nje kwincwadi kaLuka kungenxa yalamazwi athethwa kuGabriel. Now, ukuze ke si-appreciate yonke okanye elibali, kufuneka si-understande izimilo zabantu bela xesha. Uthi omnye umbhali xa ethetha, iintombi zakwaYuda zonke, ngakumbi eziphuma kumnombo kaDavide, zasinephupha lokuba ibe zizo eziyile ntombi ezala uMesiya, because this prophecy was a very famous prophecy kwaYuda ngela xesha. So every girl kwaJuda had a dream yokuba ibe yiyo ezala uMesiya. Kodwa izulu ngokungathi lalatha ezaqhelwa lakhomba kuMaria okokuba ibe nguye ofumana lenweba, ibe nguye ofumana eliwonga lokuba azale, akhulise, ondle, afundise uYesu. Ngelishwa ke uMaria okanye oluvuyo okukuvuya kwakhe kwajika kwabakraka, because the very honor of bearing the Messiah turned into shame and rejection, because the entire church and community believed that she had committed adultery and fornication. Ngenxa yaloo nto uMaria waphela ebalikheswa, waphela ebayi-social pariah, waphela ebayi-social outcast, because no one wanted to associate with an adulterous woman. Abantu bathasela kuye, bahambela kude. And so lamazwi athethwa nguGabriel apha, it is a message that is both comforting and salvifical, not only to us but even to Mary herself, because uMaria ngeli xesha kunzima nokuba aphumele phandle kuba esoyika ukukrwekwa ngabantu, kuba esoyika ukuhletywa nokuhlekwa ngabantu. And so uGabriel lamazwi athi uThixo unathi ngamazwi that are directed even to the bearer of the word itself, which is uMaria. Now xa ethetha lamazwi ke uGabriel ukota amazwi athethwa ngumprofeti Isaiah, the messianic prophet. uIsaiah wathetha yena lamazwi ngexesha lemihla kakumkani uAhazi. Kuke kwakhona ixesha kwimihla yakhe yokuba abe yinkosi uAhazi, apho isizwe sakwaYuda sonke sazibhaqa sesiphahlwe ngamabutho, armed of forces from two powerful kingdoms, Israel from the north and the powerful army of Assyria. Now, King Ahaz xa eyihlola yonke le meko, wayibona into yokuba okanye kwavele kwacaca kuye into yokuba they are defeated,
because they are under-resourced, and they are outnumbered. Kwatata into yokuba kufuneka bacele uncedo lwangaphandle. Yadibanisa inhloko iparlamente, kwaphuthaphutwa icebo abanokulisebenzisa eliza kubakhupha kule ngxaki abakuyo. Phakathi kwa-suggestions ezavelayo, kwavela i-suggestion ethi makuyiwe e-Egypt, icelwe i-Egypt ukuba izohlangula uYuda. Elona cebo kodwa elamkelekayo kuKing Ahaz leli lokuba makazithobe kuye ukumkani wase-Assyria, asarende kuye, and then acele the same king imncede imlwele against the king of the north. Kuthe kusenjalo wangena u-Isaya wathi, musani ukunkwantya, misani nilubone usindiso lukaThixo, thembelani kuYehova ngoba nguye yedwa onako ukunihlambula kule ngxaki enikuyo. It is beyond human powers. It requires divine intervention. Yaphendula inkosi yakwaYuda ngesigezo nangesikweko yathi, I will never test the Lord. Ngamanye amazwi uthi uKing Ahaz, andizumsokolisa uThixo ngoba sele ndilifumene uncedo, sele ndinaye umntu oza kundihlangula kule ngxaki endikuyo. In fact, uyithetha le nto ezazi, ene-confidence, because sele eyithathe yonke igolide nendyebo yetempile wayathenga i-alliance of the Assyrian army. So uthetha ngoku nge-confidence because he knows that he is sorted. He trusted an earthly army instead of the heavenly army. He trusted the earthly or an earthly monarch instead of the monarch of the entire universe. So uthi Isaiah, musa ukuthembela ku-Assyria, trust in the Lord, because u-Assyria yena self uza kubetreya, athathe igolide yakho aku-atheke either way. Bathandekayo masizifundise ukuthembela kuYehova, because human interventions, human solutions, human alliances will always produce more human problems. That is why we say, do not trust in the Assyrian army, no matter how powerful they are, but they are powerless. Kulana ingxaki endikuyo, kukhona ingxaki apho uthi wakusijonga ufumaniseka into yokuba le ayifuni, ayidingi into yoba ndifowunele umama, but idinga into yoba ndihlaba umhlaba ngedolo ndifowunele izulu. Trust in the Lord. Utsho uIsaya xa engena iparlamente yonke idizi, yi-confusion kunye nexhala. In fact, i-message yakhe is simple. Ithi uThixo Unathi, and therefore we have no reason to be afraid. Aphendula namadoda athi, how are we going to know that God is with us? Wabuyisa wathi uIsaya, yabonani uThixo ngokwakhe uza kuninika umqondiso. Intombi iza kumitha, izale unyana, imthiye igama elingu-Emmanuel, and that is going to be a sign that God is with us. That is going to be an evidence that God is with us. In fact, into embangela
was with them, nothing with them, no reason to be afraid, because God, uThixo, Unathi. Isuka apho, okanye sisuka apho, esisiprofethi. uThixo, Unathi, kunjani njengoba wancama itrone yakhe, weza emhlabeni to die for you and me. Kuba wenje nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, uthe wancama unyana kwakuphela kwamzeleyo, so that humanity may be reconciled back to God again, so that God may tabernacle with humanity forever. Sisuka apho is prophet. In fact, the interpretation from Emmanuel to God with us means that uThixo is not only with the Jews alone, but nathi apha evuselela uThixo Unathi. Kunjani njengoba ndiyafuna ukuthi ukuba kukhona umuntu apha obesele encama enikezela, ukuba kukhona umuntu apha obesele efuna ukuzibulala ngenxa yobukraka nokuba mtyiwa kwabobomi, uThixo unawe. Kunjani njengoba akasonganga zandla. He is a solution to every problem that is threatening your life. He is an answer to every question that is puzzling you. God with us. God is with us. Ithetha lonto levesi into yokuba uThixo Unathi ngamaxesha onke. Yabona ke le meko adibana nayo uMaria, le yokuba nomnqweno wokuba ibe nguye ozala uMesiya, aze athi akuyifumana lonto, instead of being celebrated and supported by the community, he get to be scorned by the same community, by the same church. That is the very same thing eyenzekayo ebomini bethu sometimes. Uyakwazi ukuthi xa ukhula apha elukholweni nalapha enkonzweni ube nomdla wokunga ungafaka isandla kumalinge okuhambisa igospel, kodwa uqaphele into yokuba uthi wakuba yiyo lento ubunqwenela ukuba yiyo, mhlawumbi ukuba ngumshumayeli okanye ube ngumfundisi, instead of being supported, instead of being celebrated, you get discouraged by the very same church and community, either due to misunderstandings or to jealousy and envy, just as in the case of Maria. So Maria ubenalo moyo, but i-celebration yakhe yajika yaba yincindi okanye yaba rhakra. Now uThixo Unathi ngamaxesha onke, that is not just his name, but it is his character. Unathi by nature, ngamanye amazwi apha ebuKristwini, we do not have a concept such as divine vacuum. Ayikho ipoint apha exesheni apho uThixo akhe angabikho khona. Ayikho ipoint apha ebomini bethu apho uThixo akhe aphindeke khona aqabe ukusinika isisombululo. Alikho ixesha apha kumadabi esiwalwayo apho uThixo akhe aphelelwe sisithobo, akhe aphelelwe
bagidima bangadinwa bahambe bangajafi banyuke amaphiko njengenkosi. God is with us to empower us so that sibenesindi samugoloza silufayisa uchaba head on, because we know that God is with us. Lord, usiba oluphefumulelwayo alubhala, God loves you as if you are the only existing human being in the entire universe. Uthi xa eqhubeka nomama, God or Jesus loves you kangangokuba akasokuze akushiye uyinkedama, akasokuze akushiye ulisizana. He will never leave you to struggle alone with temptation, to battle alone with evil, and be finally crushed by burdens and sorrows, because you are the gift of his Father and the reward of his work. Jesus loves you. Nabu ubungena phambi kwethu bokuba izulu lisiqongqothe lihla ngokwalo libe phambi kwethu, so that we may no longer face the eternal death, but itshintshe direction ibheke towards the eternal life. God is with us. uThixo Unathi ndize kuzisa lo message namhlanje, okanye lo ngqinisekiso ethi nokuba ungakhala, because it is our nature, nokuba unganekhala inhliziyo iyeke ukubetha ibethe fast ngongathi iyavakulate, but take comfort and confidence in the fact that God is with us. Enye ke yenjongo sayo le verse kukusinika ingqinisekiso yenyaniso yokuba uYesu wehla waphila a normal life njengomntu wonke. Ndiveza ke le nto ngoba kukhona iqela labantu elithithilizayo elingafuniyo ukuyamkela lenyaniso. The fact that history refers to Jesus as the historical Jesus means that he existed literally as 100% human being. That is why uYohane xa ethetha ethi unyama ulizwi waba yinyama waphila phakathi kwethu, sabubona ubuqaqawuli bakhe, ubuqaqawuli bokuphela kwamzeleyo ezele yinceba kunye nenyaniso. God lived a literal life, but wangapheleli apho, wafumaniseka engenaso nasinye isono, engenachaphaza, and because of that he is not our hero but our savior. Sithi xa sifika lokutyhaba sijonge kuYesu sifumane amandla. Sithi xa sifikelela xa sihendwa into abasinikezele sijonge kuYesu sangezeleleke emandleni. God is with us. Now, the fact that there was a moment in history apho uYesu waphila khona, that does not mean that he belongs in the past that is over and done with. He is not locked and trapped in the apostolic era. He does not belong in the old and bygone ages. He is the omnipresent living God. Kunjanjoku ufumaneka eluncedo, ufumaneka elugwiba kwizizukulwana zonke ezidlulileyo, eziphilayo nezingekazalwa.
because he is with everyone. He comes from both the past and the future into the presence to save and to rescue and to be with us. He is chosen. uThixo that travels both from the eternity into time just to tabernacle with us. That is his ultimate goal, to be with us. The fact that Sine Bible, the fact that Unabashumaye, the fact that Kukona almost no tokasi, kama lingenenza ame zika Yesu, sokuba abe kunye nathi. I-connection yakawuka Eden, and all these more than 4,000 years, God has been trying to be and to reconnect with us. The ultimate reconnection is a as a claim for the final time about to work, and we will be united with him forever and ever, as long as eternity lasts. uThixo eswele into yokuthi wakuelapha phambi kwakho uYesu, kodwa ube nesibindi sokuzijobha ngenqambi nangesono. Bathenjekayo indlela emasiphile ngayo mayiprove into yokuba uThixo is not just with us, but he is within us. Because these bodies esidada ngazo esonweni zintempile yomoya oyingcwele. Usithatha isibindi sokuthatha itempile, the vessel of the gospel of God, ukhe ngayo isono, uthaphuthe ngayo isono, unhlinhlithe ngayo izinto ezingqambi. The audacity to do such a thing. Yabona ke, andikabi nguye umzali, kodwa ndikade nguye umntwana. Ndiyayazi into yokuba xa ungumzali uze uphume ubheka edolophini ushiye unyana okanye abantwana endlini bodwa, ummelwane wakho uzawuva ngokugqumzela komculo phezulu, abone ngokugcwala kweetshomi into yokuba khona abantu abaphila ngokungathi uThixo akakho. Bakhona abantu abaphila ngokungathi uThixo aka-existi. The audacity yokuthi ngoku wangiphathela igama likaYesu, kodwa ubambe izinto ezingaphi. Izimilo zethu masiprove, hayi imilomo, but ihambo yethu mayiprove, ibe bubungqina, ibe intshumayelo that God is with us. May God